Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 19 nyi shinˉ nyi vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 1 maˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 1. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, nawˬ awˬ to shaꞈ tiꞈ te-oˆ. Venˇbaˆ hk'aw k'a chehˇ ve chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ-oˆ. AD 600 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ keu ve awˬ yanˇ htaˇ, Gaˍzaˍ venˇ awˬ hk'aw lo Vitalis meh ve Father teˇ g'aˇ chi k'ai leh bon kanˉ ca te taˉ ve yoˬ. Awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chi a shaꞈ 66 gaˬ k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ k'ai ve kaꞈ, yawˇ lehˬ a shaꞈ 66 gaˬ-oˬ kaꞈ, kanˉ maˇ jehˇ. Kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Shu ve yehˬ teˇ kuiˬ lo k'ai leh hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ te leh kanˉ ca te-a leh, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, meh maˍ laˇ shaiˍ lo k'ai ve ceˇ. Teˇ nyi le le kanˉ te ve, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, teˇ haˉ le le meh maˍ laˇ shaiˍ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˆ yan taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ htaˍ pehˆ la ve, yawˇ htaꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh chaꞈ naˍ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ nyi leh ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ piˇ. Teˇ haˉ le le meh maˍ laˇ shaiˍ hk'aw lo yawˇ k'ai taˉ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e te ve, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Oˇ meh maˍ laˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, nawˬ kanˉ chi htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw, nawˬ kanˉ chi hk'e te hpehˇ ve, nawˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ chaw, nawˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ chawˇ ve chaw maˇ heˆ yaˇ. Nawˬ hk'aw leh chi hk'e te awˬ to hawˉ caˇ chehˇ ve k'oˆ chaw, nawˬ te puiˉ ve chaw chi ve hawˉ caˇ ve maˇ heˆ yaˇ. Nawˬ te puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve maˇ ponˬ gaˇ laˇ le. Chi ma maˇ ponˬ tawˆ-e gaˇ laˇ k'oˆ leh, na nyi piˇ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh meh maˍ laˇ g'a te k'oˆ chaw ha lehˬ jaˇ leh te ve maˇ heˆ-aw. Ponˬ maˇ g'a ve pa taw, te maˇ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ hteˇ te hteˇ caꞈ leh g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, oˇ teˇ co-e htaˇ Gaˍzaˍ venˇ awˬ hk'aw lo chi yaˇ miˇ ma ceh hawˉ hk'aˆ paˍ g'a ca na heuˆ-e ve, hkehˉ caˇ ve hpfuhˇ hk'a peuˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'a keu ve, chi k'o k'o piˇ tuˬ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'o hpfuhˇ g'a caˇ ve, chi pa taw oˇ hk'e ve shiˍ ve chaw k'o yawˇ chi kanˉ te ve haꞈ shaˉ ve hpfuhˇ yuˬ leh k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi oˇ ve hpaˇ heuˆ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hpfuhˇ chi piˇ-a leh kanˉ chi htaꞈ tawˆ-e tcuh ve, oˇ hk'e te ga piˇ ve. Awˬ kaꞈ awˬ nu kanˉ teˇ ceuˬ te puiˉ-a k'o, kanˉ te gaˇ k'o, kanˉ te gaˇ laˇ awˬ nu ve te gaˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ baˬ awˬ kanˉ ca leh awˬ baˬ k'awꞈ caˉ daꞈ piˇ leh awˬ baˬ tawˆ-e tcuh ve. Mawˇ tawˇ gaˇ ve laˇ. Mawˇ tawˇ gaˇ k'o, mawˇ tawˇ puiˉ la tuˬ awˬ pon te tcuh ve, hkaoˍmonˇ te ve k'o hkaoˍmonˇ te ve, te puiˉ la tuˬ awˬ pon kuˬ tawˆ leh hkaoˍmonˇ te tcuh ve, hpu teˇ hpaˍ chaw yawˇ chi hk'e te ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ meh maˍ laˇ shaiˍ k'ai leh meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, yawˇ k'oˆ hkawˇ na leh tawˆ-e ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, peu nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ tawˆ-e ve teˇ yanˇ, chi meh maˍ laˇ shaiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi, chi hpaˇ beuꞈ la ve le, Father chi htaꞈ beuꞈ la ve, beuꞈ ve pa taw chaw hpehˇ leh yawˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ tcuh ve yoˬ. Dawˆ hpehˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi Father chi shiˉ yuˬ lo g'a taˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˉ yuˬ lo taˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ gu piˇ paˍ, ga piˇ paˍ, nyi piˇ paˍ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ nyi piˇ, chi kanˉ te kanˉ te k'o meh maˍ laˇ shaiˍ tiˉ k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ chi suh ve yoˬ. Yawˇ suh leh yawˇ htaꞈ ca duˇ tuˬ-e tuˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ suh meh, ponˬ laˬ htaˇ kanˉ te kanˉ te leh, kanˉ te-a leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o meh maˍ laˇ shaiˍ tiˉ k'ai ve, bon maˍ paˍ chi hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ meh, suh meh tehꞈ k'oˆ leh, venˇ awˬ hk'aw lo hto piˇ leh tuˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ taˍ hehˉ dawˇ ve ceˇ, tuˍ piˇ paˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ tuˍ piˇ ve teˇ yanˇ gaˬ ve yaˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ awˉ hk'aˆ chi htaꞈ hkehˉ caˇ tuˬ hpu piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yawˇ ngaˬ geh lo laˬ leh yuˬ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ kanˉ te caˇ gaˇ ve, kanˉ ca maˇ g'a ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ ca leh tawˆ la tuˬ te laˇ ve, ngaˬ mawˇ tawˇ gaˇ ve, mawˇ tawˇ puiˉ la tuˬ yawˇ awˬ baˬ tawˆ la leh tawˆ la tuˬ te laˇ ve, hkaoˍmonˇ le, hkaoˍmonˇ te puiˉ la tuˬ hk'a te maˍ laˇ ve k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ hpoˆ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ ngaˬ hui geh meh maˍ laˇ shaiˍ lo laˬ ve teˇ pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui geh maˇ zuhꞈ, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ htawˇ. Ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon maˍ laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ve awˬ hk'aw lo peu-eˬ tuˬ te laˇ taˍ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a chaw hk'a dehꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ maˇ suh k'o, yawˇ te ve kanˉ chi ngaˬ hui maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui k'oˆ tawˆ a k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ dawˇ k'ai la ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ tawˆ a ve, yaꞈ nyi yawˇ suh ve pa taw hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ te ve chi hk'e haiˬ ve htaꞈ te ve chi hk'e pehꞈ ve htaꞈ te ve chi hk'e ve k'oˆ leh nyi bawˬ jaˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve dawˇ yaꞈ taˍ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ jaˇ ceˇ. K'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ g'a naˉ chi hpawˇ awˬ shu dawˆ ve naˬ ve htaꞈ te leh suh law. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma yawˇ htaꞈ Saint k'oˆ ve le chaw daꞈ chaw kehˬ ve Saint Vitalis k'oˆ ve awˬ meh piˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Father chi teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ te awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw keu taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ taˍ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ hk'aw lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ te biˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon hoˉ bon naˬ tehꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ ve leh chaw mawˬ chaw cuˉ awˬ kaˍ awˬ lo fuiˍ baˬ pehˬ baˬ piˇ a ve, shu chaw chaw awˬ chawˇ maˇ te ve shu venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu le, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˉ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw ve k'oˆ ve chaw Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve oˉ k'oˍ aꞈ tawˆ leh piˇ ve pa taw k'oˆ leh, chaw daꞈ maˇ shawˍ le, venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shawˍ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ te ve caˇ ve k'o, meh maˍ laˉ te ve teˇ hpaˍ, meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, shu shawˍ baˬ ve venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shawˍ ve maˇ daꞈ kehˬ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo aˬ miˍ meuˇ teh ve aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ tuˬ yoˬ, venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ shu shawˍ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shawˍ baˬ. Hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ ve venˇbaˆ jaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shawˍ baˬ. Leuˉ leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ le, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shawˍ ve awˬ lawn k'o, Saˍmaˍriˆ chaw chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai leh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ kehˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ nu chaw heuˆ daꞈ leh tawˆ la ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve pa taw, chaw ceuˬ maˇ seˆ naˉ chi awˬ kaˆ pyaˇ, chaw hk'awꞈ hk'awꞈ juˇ juˇ ve chaw maˇ daꞈ kehˬ ve chi venˇbaˆ yaˇ tehꞈ Saˍmaˍriˆ chaw kaꞈ chi hk'e te shawˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ g'a ve, maˇ g'aꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw, shawˍ baˬ ve chaw maˇ jaˇ. Bon yehˬ lo k'ai leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shehˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ a leh bon lawˬ leh chiˇ mvuh g'a ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ nu ve chaw hk'a peu-eˬ chaw venˇbaˆ yaˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma pa la ve, meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai ve, hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve chaw kaꞈ na-e la ve, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ la ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ nyi ma pa la leh hpehꞈ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'o, venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ hpoˆ a ve awˬ ti maˇ heˆ. Chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ti maˇ heˆ. Bon yehˬ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ taˉ leh k'awꞈ la taˍ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ a ve awˬ ti hpehꞈ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu aꞈ tiˇ pehˍ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˆ ve, meh maˍ a shu yawˇ awˬ to meh maˍ laˉ te ve, hawˉ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, maˇ daꞈ ve haiˬ ve aꞈ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ, heˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw hkawˇ maˇ na leh leuˉ kaˇ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ k'oˆ leh shawˍ baˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw chaw hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ a tuˬ ve hehˉ le. Venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ piˇ a k'o, bon yehˬ hk'aw hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ a tuˬ ve hehˉ le. Nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve, pehˬ baˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ g'awˬ tu piˇ, k'awꞈ cawˬ tu piˇ leh, k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, k'awꞈ daꞈ la tuˬ te leh k'awꞈ shawˍ keu piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ inclusive k'oˆ ve le, k'awꞈ shawˍ keu piˇ ve k'oˆ ve chi ve hpawˇ lo yawˇ yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve, chaw daꞈ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ laˬ mehˆ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, shu shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui, meh maˍ laˉ hui, Saˍmaˍriˆ chaw hui, Hkriꞈ tuˬ kuiˉ ve chaw hui laiˉ g'aˇ htaꞈ nyi ma k'awꞈ pa piˇ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ, venˇbaˆ htaꞈ te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve, venˇbaˆ chaꞈ ve, venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ awˬ na lo k'oˆ taˍ ve Gaˍzaˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve Father Vitalis k'oˆ ve chi hpaˇ chi, yawˇ meh maˍ laˉ shaiˍ k'ai leh aˉ chawˇ aˉ paˆ ca te ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo co ha awˬ g'aˇ nuˇ leh, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tawˆ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yawˇ te ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ paˍ, tzuhˬ dawˬ kuiˬ shaiˍ hk'aw lo k'ai k'o, hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ tuˬ le. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, naˆ kaˍ laˆ KTV, meh maˍ laˉ shaiˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai k'o, shu hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ tuˬ le. Nyi mawˬ leh venˇbaˆ taˍ laˇ ve lehˬ, ca ponˬ maˇ g'a taˍ. Co ha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'o kaꞈ, chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yawˇ hui ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, ca sha ve kanˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nawˬ to k'ai k'o, nawˬ mi ngawˇ tuˬ yoˬ naˉ, vaꞈ dawˆ k'o vaꞈ shaˍ chu ngawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Chi hk'e kuiˬ k'ai k'o, nawˬ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le, nawˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ k'oˆ ve le. Beˬ ve lawˇ ve yoˬ. Hehˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ e leh shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ te htaˇ, shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve maˇ g'a sheˍ kaꞈ, nawˬ awˬ to venˇbaˆ k'awꞈ ce k'ai la ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yawˇ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ teh taˉ leh nyi ma k'awꞈ pa tuˬ ngaˬ g'a ga piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ baˬ hpawˇ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shawˍ baˬ ve, pehˬ baˬ ve, chiˇ baˬ ve, cawˬ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi shu htaꞈ ga piˇ ve, k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te k'oˆ ve a shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh ga piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, รายการ အစီအစဉ် program awˬ kanˉ hk'aˇ hk'a biˇ gu leh haꞈ yuˬ piˇ a ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ maˇ te ve chaw ceh tiˉ nawˬ leuˆ yuˬ k'o, nawˬ bon yehˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ aˉ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ leh, venˇbaˆ te ve htaꞈ teh haˉ taˉ leh G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve cawˬ k'o, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw piˇ htawˇ kaꞈ le, ca k'awˇ tuˬ maˇ heˆ, mui kuiˬ g'aꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, hk'a biˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve chi, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ aˉ leh, ponˬ kuiˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ ti, g'aˇ peuˬ kuiˬ g'aˇ yiˍ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ nyi le le awˬ moˍ awˬ co lonˉ hk'a biˇ hpoˆ laˬ ve Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ toˆ ve htaꞈ ma taw bon yehˬ maˇ k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ na g'a piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ ga piˇ ve pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ, shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve, pehˬ baˬ ve, awˬ liˇ teh leh hko ko ve k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, k'awꞈ gu daꞈ piˇ leh, k'awꞈ cawˬ tu piˇ leh, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'o lehˬ, leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hk'aw k'a chehˇ ve chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, tsuhˇ hpu laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve leh a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shinˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tuˬ, k'awꞈ gu piˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ pa taw paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve chaw htaꞈ naˆ nehˆ naˆ loˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. K'awꞈ cawˬ tu piˇ leh k'awꞈ ga piˇ tuˬ ve ngaˬ hui kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ ve aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ baˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi ma teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve g'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ piˇ leh yawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a peu-eˬ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve aꞈ peuˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ keunˍ daꞈ ve hk'e bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ g'aw awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shawˍ baˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ ve nyi ma maˇ cawˬ leh haꞈ pehnˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ piˇ ve, nyi ma k'ehˬ ve nyi ma leˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'aˇ hteꞈ pa bon chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ ve shaˍ piˇ hk'oˆ lo, ngaˬ hui cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ te k'o, hteˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw lo chehˇ, ngaˬ hui ga piˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ a veuˬ, daꞈ ve shaˍ kiˍ maˇ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca cawˬ nawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma yuˬ te ca cawˬ kaꞈ, te ma te ma te te tuˬ laˇ. Ka te tuˬ awˬ laˇ piˇ laˇ sheˍ laˇ. Shaˍ piˇ ve hk'e te k'o te tuˬ yoˬ. Ka te tuˬ Jawˇmawˇ kaꞈ laˇ shaˍ laˇ. Shaˍ caˇ nawˬ htaꞈ lo laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Shaˍ laꞈ hui k'o chehˇ kuiˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˬ yehˬ lo laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ k'o, shu bon heˆ kuiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve ka te paˇ lo, ngaˬ hui ka te bon lawˬ shaˍ. Ka co caˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ, shu Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ piˇ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca cawˬ